Selepas itu yang keenam, selama dia di masjid itu dia berniat i'tikaf. Nawaitul i'tikafa fi hadzal masjid lillahi ta'ala. Tapi saya tadi tak ada sebut itu lafaz niat. Mungkin dia tak lafazkan, tapi dalam hati dia sudah berniat. Niat ini prosesnya 3. Yang pertama terlintas di hati, belum niat. Yang kedua azam, tekad yang kuat, belum niat. Yang ketiga niat kerana Allah. Apa dia dalam mazhab Syafi'i? Al-qasdu muqtarinan bil fi'li. Niat dalam hati yang sejalan dengan perbuatan. Maka setakat hanya niat dalam hati belum jadi niat. Bila dia dilaksanakan sejalan dengan perbuatan, maka itulah disebut dengan niat. Maka masuk masjid tadi, nawaitul i'tikaf fi hadzal masjid, masjid wasatiyah lillahi ta'ala. Selama kita i'tikaf di masjid ini, maka apa kata malaikat? Allahumma ghfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma ghfir lahu, Allahumma arhamhu. Ampunkan dosanya, rahmati dia. Ampunkan dosanya, rahmati dia. Tak berhenti malaikat mendoakan dia malam yahdas, selama wuduknya belum batal. Jadi kalau ada yang wuduknya sudah batal, malaikat berhenti. Tapi jangan sebab ini semua keluar nak berwuduk. Kalau ada nanti nak sembahyang solat sunat isyraq, solat sunat isyraq, nanti lepas tazkirah dia ambil wuduk, dia masuk balik, boleh. Tapi andai pun wuduk dia batal, maka dia tetap boleh melaksanakan solat sunat isyraq. 2 yang menyebabkan malaikat berhenti mendoakan. Pertama, wuduk batal. Yang kedua, keluar dari masjid. Macam mana saudara yang ada di bawah, yang dari awal memang dia tak masuk masjid, dia di luar masjid, selama safnya, selama saf tak putus, walaupun sampai ke rumah dia. Jadi kalau dekat masjid wasatiyah, ada jamaah rumah dia dekat masjid, dia keluar dari rumah, saf dah sampai depan rumah dia, maka dia pun terhitung kira juga mendapatkan pahala macam dalam masjid. Itulah sedapnya orang yang punya rumah dekat masjid, berjamaahnya dekat, dan kalau saf tak putus, dia sudah terhitung kira sama macam orang yang dalam masjid. Sebab yang ditengok itu adalah safnya. Maka kita tengok di Masjidil Haram, dari Masjidil Haram menyambung hingga sampai ke Hotel Hilton atas, sampai ke tepi jalan, sampai ke tempat wuduk yang arah Safa Marwah. Ini semua sebab saf tak putus. Ini keistimewaan yang diberikan kepada umat Nabi Muhammad SAW. Tidak ditengok pada had batas masjid, tapi dipandang kepada sampai ke mana saf itu putus. Sampai kepada Yaman, kata Nabi SAW. Selama saf itu menyambung, maka orang mendapatkan keberkahannya. Yang ketujuh, manakala dia solat berjamaah, maka saat itu kata Nabi, salatul jamaati, solat berjamaah, tafdulu salatal fazzi, lebih utama daripada solat bersendirian. Bisab'in wa ishrina darajah, 27 darjah. Menghitungnya jangan satu sembahyang, tapi hitungnya adalah 1 tahun. Siapa yang istiqomah sembahyang 1 tahun berjamaah, maka umurnya bertambah 27 tahun. Jadi kalau istiqomah 10 tahun, berarti umurnya bertambah 270 tahun. 1 tahun 27 tahun, 10 tahun 270 tahun. Itulah mengapa umat Nabi Muhammad lebih dulu masuk surga daripada umat Nabi yang lain. Walaupun Nabi Nuh umurnya 950 tahun, lebih panjang lagi ibadah umat Nabi Muhammad SAW. Kenapa? Karena satu sembahyang 27, setahun 27 tahun,
110 tahun, 270 tahun, ditambah dengan Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahri. 1 tahun, 83 tahun, 10 tahun, 830 tahun. Jadi kalau umat yang paling pendek umurnya umatku, kata Nabi, baina sittin wa sab'in, antara 60 hingga ke 70, tapi lipatan-lipatan amalnya itu banyak. Nah, jadi jangan hitung kira saya sembahyang sekali, tidak. Kita istiqomah setahun, 2 tahun, 3 tahun, maka ini keutamaan yang hanya ada pada umur umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lau kana Musa hayyan, seandainya Nabi Musa itu hidup, ma wasa'ahu illa ayat tabi'ani, dia pun ingin ikut menjadi umatku. Nabi Musa tak sempat menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi manakala Isra Mi'raj, dia ikut sembahyang bersama Nabi, dia menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Isa nanti di akhir zaman sebelum kiamat dia turun. Manakala dia turun, dia ikut menjalankan syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maknanya apa? Dia pun menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Isa alaihissalam turun, dia akan melaksanakan solat seperti solat umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu mengapa dalam Isra Mi'raj itu yang menjadi imam adalah Nabi Muhammad, sedangkan nabi-nabi yang lain menjadi makmumnya, saking inginnya mereka menjadi umat. Maka kita ini umat yang terpilih di antara umat-umat Nabi. Ada yang takdirnya menjadi umat Nabi Musa, ada yang takdirnya menjadi umat Nabi Isa, dan kemuliaan yang paling tinggi menjadi umat Nabi Muhammad. Pertama kali masuk ke dalam surga bisyafaati nabika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Yang ke-8, bertepatan amin dia dengan amin orang yang ada di masjid Wasatiyah Batu Sapi. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Siapa yang aminnya bersesuaian dengan amin malaikat, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi, maka diampunkanlah dosa-dosanya yang lalu. Maka tadi semuanya mengucapkan amin. Jadi ada juga setengah jamaah tak mau mengucapkan amin. Tak tahu kita apa alasan dia kenapa tak ucapkan amin. Bila selesai sembahyang, awak kenapa tak ucapkan amin? Orang dah ramai, untuk apa lagi? Bukan masalah ramai tak ramai. Kita ingin supaya amin kita itu bersesuaian dengan amin malaikat. Jadi sembahyang subuh, malaikat yang berjaga malam tadi dengan malaikat yang akan berjaga siang ini berjumpa pada solat subuh. Itulah mengapa solat subuh itu disebut dengan Inna Qur'anal Fajri kana masyhuda. Bacaan imam pada sembahyang subuh dipersaksikan malaikat, sebab berjumpanya malaikat malam dengan malaikat siang pada sembahyang subuh. Bertepatanlah amin kita tadi. Wa inil maghdubi alaihim waladdallin. Ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Maka kalau ucapkan amin itu jangan tahan-tahan, jangan ragu-ragu, kuat. Amin. Idza ammana al-imamu fa'aminu. Kalau imam dah ucapkan amin, ikut ucapkan amin. Jadi mengucapkan aminnya itu imam dulu. Ini kadang saking ingin semangat kalah pula imam. Belum selesai waladdallin. Tunggu sampai imam itu. Amin. Keutamaan yang ke-8. Jadi orang benci mendengar ucapan amin itu. Orang Yahudi, orang Nasara mendengar ucapan amin itu panas dia. Makin dia panas makin kuatkan amin. Amin. Makna amin artinya istajib ya Allah. Kabulkan doa kami ini ya Allah. Doa yang mana? Ihdinas siratal mustaqim. Suratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. 4 yang kita minta. Bagi kami jalan yang lurus, Islam,
jalan yang sudah Engkau berikan kepada mereka, minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassalihin ghairil maghdubi alaihim, bukan Yahudi, waladhdallin, bukan Nasara. Lalu kita minta semuanya amin. Ini yang ke-8. Yang ke-9, kita belajar melalui bunyi imam. Jadi yang selama ini belajar baca Quran sendiri, beli Quran sendiri, baca sendiri, fahamkan sendiri, salah sendiri, sesat sendiri. Tapi bila kita sembahyang ke masjid, mendengar bacaan imam, maka saat itu kita dengar dia baca Bismillahirrahmanirrahim. Oh, bunyi ra tafkhim, tebal, pakai tasydid. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, begitu bunyinya. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka oh, pakai tasydid. Kadang kita kena belajar tak betul, tak pakai tasydid. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tapi kata imam kita, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Telinga kita mendengar direct, bukan melalui YouTube, bukan melalui suara CD, tapi langsung mendengar. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim baca mana bunyi dha, waladdallin. Kita dengar semuanya sampai kepada doa kunut tadi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabi. Selama ini baca sendiri. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi. Rupanya Muhammadin, manakala dia masuk an-nabi, ada nun kecil namanya nun wiqayah. Tanwin Muhammadin tak mungkin boleh masuk kepada an-nabi, maka ada nun kecil, nun wiqayah, menjaga bacaan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Maka sampai kepada doa kunut pun kita belajar kepada imam. Ini hanya dapat dalam orang yang mengimarahkan masjid dengan solat berjamaah. Menengok macam mana imam mengangkat takbiratul ihram. Mata menengok Allah, sampai ke telinga Allahu Akbar. Menengok imam manakala dia solat qabliyah. Masjid itu macam mana dia waktu sujud, kaki dia rapat, kaki dia terbuka. Menengok tangan dia saat bertasyahud, at-tahiyatul mubarakah. Bukan waktu sedang sembahyang. Bukan sedang sembahyang itu kita tengok tangan imam. Kita sembahyang menengok tempat sujud. Bila kita sembahyang ke masjid, kita duduk, ada ulama di situ, kita tengok macam mana dia mengangkat takbiratul ihram, macam mana dia mengangkat tasyahud. Waktu tasyahud tunjuk asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Itu hanya dapat dilakukan oleh orang yang memakmurkan, mengimarahkan masjid dengan solat berjamaah ke masjid. Berikutnya yang ke-9. 10. Yang ke-9, selepas dia salam, assalamualaikum warahmatullah, maka dia masuk ke dalam majlis zikir. Orang yang berada di majlis zikir, maka saat itu malaikat memanggil kepada malaikat yang lain. Apa kata malaikat? Halummu ila hajatikum, marilah kemari kepada hajat kamu. Inna lillahi malaikatan, Allah memiliki malaikat. Yatufuna alal ard, malaikat ini berkeliling di atas muka bumi. Malaikat ini berkeliling, yang dia cari adalah majlis zikir. Itulah maka selepas sembahyang jangan keluar masjid, berzikir di dalam. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim.
alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih, la ilaha illallah lahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Saya kalau saya jadi imam, semua bacaan zikir itu saya jaharkan, saya kuatkan. Sebab menurut mazhab Syafi'i, imam menjaharkan zikir untuk mengajar makmum. Bila makmum dah faham, maka imam membacanya sir. Sedangkan mazhab Hambali, imam menjaharkan selamanya. Jadi kalau ada imam yang menjaharkan zikir selamanya, bukan berarti dia mazhab Hambali. Saya pakai mazhab Syafi'i. Tapi bila saya jadi imam, zikir saya jaharkan. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Untuk apa? Sebab mungkin makmum ada mu'alaf yang baru masuk Islam, dia tak tahu bacaan. Mungkin makmum ada budak kecil yang tak tahu bacaan. Mungkin ada makmum dia dah lama Islam, tapi baru itulah dia ke masjid, dia pun tak tahu bacaan. Kalau saya sirkan, apa yang dibaca imam ni? Dia tak dengar apa yang dibaca imam. Maka anak budak-budak, anak-anak kecil yang ke masjid itu dia mendengar, dia boleh rakamkan ke telinga dia, maka dia ingat, dia pun akan dengarkan. Bila di rumah mungkin bacaan kita tidak macam imam. Imam baca subhanallah, bila sembahyang sendiri cepatnya subhanallah. Apa yang dia baca? Betul tu Ustaz. Laki saya di rumah macam itulah kalau lepas sembahyang. Entah apa-apa kata dia. Maka subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Selepas itu ditutup dengan 100, 33, 33, 33. Yang ke 100, la ilaha illallah lahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Seterusnya yang ke 10. Yang ke 10, ad-da'i wal mu'ammin fil ajri sawa. Yang berdoa dengan yang mengaminkan, maka balasan pahalanya sama. Kalau saya jadi imam, saya berdoa, bukan berarti saya yang berdoa pahala saya lebih besar. Enggak, yang mengaminkan pun sama. Dan doa orang yang berdoa berjamaah lebih mustajab daripada doa yang sendiri. Mana dalilnya? Qad ujibat da'watukuma. Doa kamu berdua dikabulkan Allah. Ini ayat Allah untuk Nabi Musa dan Nabi Harun. Yang berdoa Nabi Musa, Nabi Harun mengaminkan. Kata Nabi Musa, Allahumma ja'alli waziran min ahli Haruna akhi. Jadikan seorang penolong untukku, saudaraku bernama Harun. Tolong kami untuk menang menghadapi Fir'aun. Maka Nabi Harun mengatakan amin. Kata Allah Ta'ala, qad ujibat da'watukuma. Doa kamu berdua dikabulkan. Mustajab doa. Apalagi tadi kita beramai-ramai. Maka doa kita sendiri untuk diri kita mungkin tak makbul, tapi doa imam untuk kita semua insya-Allah dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Itu yang ke-10. Berikutnya yang ke-11. Yang ke-11, selepas sembahyang biasa orang bersalaman. Ada Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi, bersalam. Ada yang bersalam musafahah selepas berdoa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Lepas itu dia pun bersalaman. Ma min muslimaini, ada dua orang muslim, yaltaqiyani berjumpa, wa yatasafahani bersalaman, illa ghufira lahuma, maka diampunkan dosa mereka berdua. Tasaqat dzunubuhuma, gugur dosa mereka berdua. Kama tasaqat awraqus syajar, sebagaimana daun-daun pokok kayu berguguran. Begitulah lepas bersalaman tadi. Maka tadi saya datang bila sebelum sembahyang sudah bersalam, lepas sembahyang bersalam lagi, hukumnya mubah, kata Imam An-Nawawi. Imam Nawawi mengatakan kalau dia selepas sembahyang bersalam sunnah, sebelum sembahyang tak ada bersalam. Selepas sembahyang baru bersalam, sunnah. Kalau sebelum sembahyang dia dah bersalam,
lepas sembayang dia bersalam lagi, maka hukumnya mubah. Jadi kalau ada orang bertanya, Ustaz Abdul Somad, ya, apa hukumnya orang yang bersalam selepas sembahyang? Sebelum salam tadi dia ada salam? Belum, sunnah. Sebelum sembahyang tadi dia ada bersalam, sudah bersalam, mubah. Tapi ada yang mengatakan tak boleh bersalam. Yang tak boleh bersalam tu sedang sembahyang. Itu yang tak boleh. Kalau lepas sembahyang boleh jadi mubah, boleh jadi sunnah. Ini musafahah, ini menghilangkan ghil, hasad, dengki, busuk hati. Nampak orang dapat nikmat lebih banyak, lebih baik, lebih besar, kita sakit hati. Hilangkan ghil, dengki dengan bersalam. La taj'al fi qulubina ghillan. Jangan jadikan dalam hati kami ini ada ghil, ada sakit hati, ada busuk hati, ada dengki, ada marah, ada dendam, kesuman. Yang ke-12. Ini sampai berapa nih Ustaz? Sampai habis. Yang ke-12, usahakan selepas sembahyang ada membacakan ayat agak satu ayat atau hadis Nabi agak satu hadis. Bacakan kitab Riyadhus Shalihin, baik. Sebelum Riyadhus Shalihin Arba'in, baik. Khatam Arba'in Riyadhus Shalihin, baik. Habis Riyadhus Shalihin Bulughul Maram, baik. Atau bacakan Jawahirul Bukhari, bagus. Atau dibacakan Fadail A'mal Maulana Zakaria Kandahlawi, baik, tak salah. Ini supaya apa? Supaya ada majlis. Yang dia ada urusan nak cepat balik, apa boleh buat, tak ikut. Yang ada di masjid itu saja. Ini baik. Termasuklah subuh ini, lepas salat kita adakan. Ini keutamaan yang ke-12. Apa dia? Majtama'a qaumun, sekelompok orang berkumpul fi baitin min buyutillah, di rumah Allah. Yatsluna kitab Allah, membaca ayat-ayat Allah. Wa yatadarasunahu fima bainahum, mengkaji isinya. Maka kalau lepas sembahyang duduk, bacakan ayat. Kami tak ada kitab hadis, bacakan tafsir surah Yasin. Saya di Masjid Syakirin di Riau menghatamkan surah Yasin. Khatam surah Yasin, pindah ke juzuk Amma yatasa'alun. Habis Amma yatasa'alun, teruskan sampai ke An-Nas. Tak usah panjang-panjang. 1 ayat, 2 ayat, 3 ayat, 5 menit, 10 menit. Kultum, kuliah 7 menit. Lalu kemudian keutamaannya, majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, berkumpul di rumah Allah. Yatsluna kitab Allah, membaca ayat-ayat Allah, sama. Hadis Rasulullah sama. Fiqh sama. Tasawuf sama. Wa yatadarasunahu fima bainahum, mengkaji isinya. Maka dibalas Allah 4. Nazalat alaihimus sakinah, turun ketenangan ke dalam hati. Wasyiyat bihimur rahmah, mereka diliputi rahmat. Haffat bihimul malaikah, mereka dikelilingi malaikat. Wa dzakarahumullahu fi man indah, dibanggakan Allah kepada para malaikat. Kita subuh ini dapat 4 insyaallah. Nazalat alaihimus sakinah, wasyiyat bihimur rahmah, haffat bihimul malaikah, wa dzakarahumullahu fi man indah. Yang ke-13, man ahabba ayyubsata lahu fi rizqihi, siapa yang mau lapang rezekinya, wa yunsa'alahu fi asarihi, dipanjangkan umurnya, falyasil rahimahu, maka hendaklah dia menyambung tali silaturahim. Sekarang orang sambung silaturahim di hotel. Acara program silaturahim di hotel sampai tak sembahyang. Apa ini? Menyambung silaturahim dengan manusia, tapi dengan Allah putus. Kita dua-duanya dapat. Silaturahim itu dengan manusia, silah dengan Allah disambung dulu dalam salat. Selepas salat barulah silaturahim kepada manusia. Makanya sahabat Nabi dulu bila dia sembahyang, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Tengok ke kanan, biasa dulu di ujung ada dia, kenapa dia tak datang? Balik sembahyang tengok, Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Oh, rupanya dia sakit. Oh, rupanya dia meninggal. Oh, rupanya dia sedang keluar. Oh, rupanya dia sedang musafir. Zaman dulu, kalau ada orang tak sembahyang ke masjid, sakit atau mati. Zaman sekarang, tak ke masjid, rupa rezeki dah banyak. Manakala susah ke masjid.
agak lapang sikit ke masjid Jumat saja. Makin lapang Idul Fitri, Idul Adha. Na'udzubillah. Nah, maka kita tidak macam itu. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, tahajud, witir, i'tikaf, bulan Ramadan, 10 malam terakhir, ashrul awakhir min Ramadan. Maka ini adalah keutamaan-keutamaan yang diberikan Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya yang ke-13. Ke-14. Yang ke-14, sab'atun yudhilluhumullah. Ada 7 golongan yang mendapatkan naungan Allah. Yauma la dhilla illa dhilluh. Hari itu tak ada tempat bernaung, hari itu tak ada atap, hari itu tak ada pokok kayu. Wa takunul jibalu kal'ihnil manfush. Gunung-gunung macam bulu kambing yang dihembus angin. Ambil bulu kambing, letakkan ke tapak tangan, hembus kuat, mau push, hilang. Begitulah kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tapi ada yang dapat naungan. Yang dapat naungan itu adalah qalbuhu mu'allaqun fil masajid, orang yang hatinya tergantung di masjid. Badannya di office, badannya di pasar, tapi hatinya tergantung di masjid. Mudah-mudahan ini semua yang hadir ini orang yang hatinya tergantung di masjid. Nanti di padang mahsyar ada orang yang tenggelam kerana peluh panas sampai ke lutut, sampai ke pinggang, sampai ke leher. Tapi jamaah Masjid Wasatiyah, dia mendapatkan naungan di bawah arsy. Tak ada panas sama sekali. Syaratnya adalah qalbuhu mu'allaqun fil masajid, orang yang hatinya tergantung di masjid. Yang terakhir kali, yang ke-15. Innama ya'muru masajidallah man amana billah wal yaumil akhir wa aqamas salat wa ataz zakah wa lam yakhsha illallah. Kalau kamu mau melihat ada 5 perkara dalam hati manusia, tengoklah dia yang memakmurkan, mengimarahkan masjid. Kalau ada orang yang mengimarahkan masjid, maka dalam hatinya ada 5. Amana billah wal yaumil akhir wa aqamas salat wa ataz zakah wa lam yakhsha illallah. Dia beriman kepada Allah, beriman kepada hari akhir, dia menegakkan salat, dia membayarkan zakat, dan dia hanya takut kepada Allah. Dia tak takut kepada apapun, dia tak takut susah, dia tak takut mati, yang dia takut hanya kepada Allah. Tengoklah itu, yang ke-5 ini ada hanya dalam hati orang yang mengimarahkan masjid. Imarah artinya ramai, meramaikan masjid. Meramaikan masjid dengan solat berjamaah, meramaikan masjid dengan majlis ilmu, meramaikan masjid dengan tazkirah, meramaikan masjid dengan program-program untuk belia. Jadi budak-budak belia dibuatkan ada program sukan. Mana boleh ada sukan di masjid? Dalam masjid ibadah. Tapi manakala keluar masjid, ada program namanya pencak silat, namanya bola sepak, namanya macam-macam program untuk muda belia. Pilih hari Ahad lepas sembahyang subuh, supaya apa? Supaya anak pemuda-pemuda ke masjid, sebab dibiasakan ke masjid ini dari muda lagi. Masya Allah, tabarakallah, saya tengok ini banyak pemuda-pemuda belia-belia kita ke masjid. Jadi kalau di masjid banyak belia, insya Allah Masjid Wasatiyah Batu Sapi sampai hari kiamat tetap ramai, insya Allah. Jangan bangga dengan masjid yang besar, sebab di Andalusia, Spanyol, itu masjid besar, tapi hari ini tak ada orang ke masjid. Sebab apa? Sebab Islam runtuh, hilang. Tapi yang dulu tidak masjid pun boleh berubah menjadi masjid. Jadi di Europe hari ini banyak yang sebenarnya bukan masjid, tapi dibeli oleh orang Islam menjadi masjid sebab berjamaah. Itulah dia 15 keutamaan mengimarahkan masjid. Kalau boleh diingat-ingat, kalau tak boleh diingat, insya Allah boleh ditonton ulang. Nanti bila nampak video Ustaz Somad duduk, ini di mana nampaknya? Ini di Masjid
wasatiyah. Wasatiyah ini pertengahan. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata. Kami jadikan kamu umat yang pertengahan. Kenapa kita disebut dengan wasatiyah? Wasatiyah. Yang sebelah kiri terlampau ke kiri, terlampau ke kanan. Yang terlampau ke kiri mengatakan Nabi Isa itu anak zina. Dia tuduh Maryam berzina dengan tukang kayu. Yang terlampau kanan dia katakan Nabi Isa anak Tuhan. Terlampau ke kanan mengatakan Nabi Isa anak Tuhan. Terlampau ke kiri mengatakan Nabi Isa anak zina. Umat Islam wasatiyah. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata. Tengah. Dia bukan anak Tuhan, dia bukan anak zina. Dia adalah Rasul utusan Allah. Mal Masih ibnu Maryam illa rasul. Nabi Isa adalah Rasul. Itu makna wasatiyah. Jadi nanti bila ditanya, awak sembahyang di mana? Saya sembahyang di masjid wasatiyah. Apa arti wasatiyah itu? Wasatiyah itu artinya, ya wasatiyah lah. Wasatiyah ini dia pertengahan. Dia tak melampau ke kiri, tak melampau ke kanan. Masalah makan, yang wasatiyah, yang melampau ke kiri, semua dimakan. Tak ada tengok halal haram, makan saja semua. Semua yang berkaki 4 halal kecuali kerusi, sebab keras. Semua dimakan. Ini melampau sebelah kiri. Yang sebelah kanan dia tak nak makan daging sama sekali. Daging haram, tak boleh makan daging. Ini melampau ke kanan, tak nak makan daging. Melampau ke kiri, berikan. Tapi dalam wasatiyah, apa dia? Kulu, makanlah min thayyibat, yang baik-baik. Ada yang tak baik yang tak boleh dimakan. Hurrimat alaikumul maitatu, tak boleh makan bangkai. Waddamu, tak boleh makan darah. Walahmul khinzir, tak boleh makan khinzir. Wa yuharrimu alaikumul khaba'is, tak boleh makan yang menjijikkan. Ini namanya wasatiyah dalam masalah makanan. Wasatiyah dalam masalah nikah. Ada yang melampau ke kiri, semua perempuan halal. Yang wasatiyah. Yang melampau ke kanan tak nak nikah sama sekali. Nabi pun ada macam ni. Dia tak nak nikah. Bila ditanya, kamu tak nikah? Kata dia, bila saya nikah saya punya istri. Bila saya punya istri saya punya anak. Melalaikan daripada Allah. Mendengar tu Nabi marah. Kata Nabi, ana akhsyakum wa atqakum. Aku orang yang paling takut pada Allah. Wa atazawwajun nisa, tapi saya juga menikah. Fa an sunnati falaysa minni. Siapa yang tidak ikut sunnahku maka bukan umatku. Wasatiyah dalam masalah nikah, dia menikah. Sebab dengan menikahlah dia punya istri salihah, tu'inu ala imanihi, menolong imannya. Dengan menikah maka dia punya anak, anaknya akan menjadi waladun salihun. Wasatiyah dalam masalah nikah, wasatiyah dalam masalah makan, wasatiyah dalam masalah berpakaian, wasatiyah dalam masalah memandang Nabi Isa alaihissalam. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata. Itulah dia wasatiyah. Mudah-mudahan kita senantiasa bermanhaj wasatiyah dalam hidup dan mengimarahkan masjid. Di akhir majlis, mari kita sama berdoa kepada Allah untuk baik-baik. Mudah-mudahan negeri kita baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur, diberikan kebaikan dunia akhirat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din.
Haji